Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv, Nthanmei gaychamv hei Luk rui hymei theilayna paloupui tuang e. Luk kabamv 24, karian 46 khou rui 53. Jisu rui kaziap nunc khou sa the, Khrista hei ryanramei ariu puni, kumna neih thumhpui nungc ringcthau dat puni, kumna lunghlaicmei khatni nuanc kuakloumei lam khou Jerusalem khou rui thauna zaat kaguayna khou kazanc khou dincdauh puni twna hyloumei tei mi hei the. Mi guay lam khou dinc nimei kiu nangniw hei the. Apu rui tii ni twna nriakloumei tei ai rui nangniw khou ndiu guang puni, kumna kaw thangc rui nangniw khou pumtan tiilou mak san mi kaidai khou hei bam o. Jisu rui kaniw ta Bethany nganv nduangh patna kabangc zay thauna kaniw ta suaihiamlou the. Kamei rui kaniw ta suaihiamlouna bam khou, kamei kaniw khou rui tat pat kan the, kumna tingkauh thangc laathau kan the. Khoutei kaniw kata kalumlou duna neihlana Jerusalem thangc han guang dat the. Kumna kaniw ravkai khou bam tan tana Ravguangc ta thuancku bam khwan e. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zaeng khou bammei nziandiangmei sai kaina guay thiu nangniw ta neihlamei tuang Ascension of our Lord tuang feast, Jisu Khrista tingkauh ku kanmei tuang neihlamei tuang tingmik khou nangniw ta Khrista zaeng khou rui chaengthuan riuloupui tuang the. Mi hei ruina aniu khang dincmei, mi tuang feast ruina aniu khang thai duan akhatni kachap kariak khou dincloumei tei tabui di cho, aniu mata zauc khou, Kaipouc Jisu Khrista hei Ravguangc e twmei tei aniu khou lialoupui tuang e. Tabui zaeng khou rui titi thu, kamei hei tingkauh ku kan the, tingkauh khou laathau kan the, karana ngamv khou ruina kamei ruina katuang mission hei mi mbaanv kandih khou ruina talou nimei lang tei taanc thuilou the twna kamei ruina tingkauh ta dat kan tuang the. Zaeng rakdei tang, kamei ringcthau danmei tang kaziap nunc ta zaeng rakdei bam duanglou lana kamei ruina ku dat kan the. Kamei theihmei khou ringcthau danna kaziap nunc guay ta bam duanglou lana, kaniw khou nchamlou lana, mi kaidai khou hei nangniw guay khang Ravguangc tuang ngamv ruina kauh thangc rui kailou mak san bam o de twna kaniw khou kadihlou kan e. Heikum tina kaziap nunc guay bam kan the. Kumna reyliangmei ruina aniu khang dincmei kiu tho, Kaipouc Jisu Khrista hei Ravguangc Nac Mpouh kiu the. Heikumna kamei ruina kaziap nunc guay ta, aniu guay ta suaihiamlou the. Kamei kumna suaihiamlouna bam khou katei hei tingkauh thangc laathau kan the. Mei ruina dincmei thu, kamei hei Ravguangc Nac kiu the. Ka Jisu Khrista hei Ravguangc the. Maansei swna kailunglou de, kum khwan sini kamei hei Ravguangc de, kumna kabamv thangc tat dat kan the. Kaneimei thai duan aniu ruina nkinglou khang khatni thaylou khang twmei kiu thu, Kaipouc Jisu Khrista mi kandih khou ruina tingkauh thangc ku kan ni thei tabui tuang thay nina cho? Mi rui dincmei thu, tingkauh ruina mi kandih khang suang thu nthuk ge twna dinclou e. Aniu lungnimei, tingsaengzaeng lungnimei bam hei tingkauh thangc de. Aniu bam hei ni mi kandih khou ramh mak ge. Zaengna khat thu tingkauh zuan ta puni twna aniu khang dinclou e. Jisu Khrista ruina mi kandih khou bamlou lana tat kanmei, tingkauh thangc ku dat kanmei twmei dincmei thu, aniu ni zaengna khat thu kamei lev bam cham puni. Kalatpiumei guay khang khatni kamei rui dincloumei guay ta chu lana nkingna taanv bammei guay thu, ringcsuangmei bam khou kamei lev bam puni. Heikumna mi kandih hei ruina aniu khang nthukmei sa tu ramh mak ge. Tiki mi khang suang nthukmei, kandih khang suang nthukmei bam gaymei nai e. Heikiu thu tingkauh guangcdic tei e. Kamei ruina John tuang gaychamv khou ruina padeih khou tei salou makna cho, Apu kai thangc room peyna nai the, kai peyna nai the, mi tei ai kabamv kasiamh khang tat ni the twna sa e. Heikumna aniu ruina John tuang gaychamv tei pa dam ganv khou ruina charuk bu khou ni kumna hylouna nai, ai tat ti thei nangniw khang gaymei the. Heikumna ai ruina nangniw khang ramh gay tuang ndiu guang puni the. Heikiu thu Bumaengh Nthanmei khaloumeipu kiu nangniw khang ndiu guang puni twna aniu khou hylouna nai e. Hei zaeng khou ruina mi mbaanv kandih khou aniu bam pui san hei khaloumei kage nai e. Khaloumei makna aniu lung ngam mak ge. Kumna Kaipouc Jisu Khrista rui aniu khang nchamloumei twmei khou, khaloumei tei ruina, Bumaengh ruina zaylouna, aniu mi kaidai khou tei bam lana katuang ngamv tei ruina aniu lung khang e. Kathumhmei khou aniu thay khang twmei kiu thu, Kaipouc Jisu Khrista tingkauh ku kanmei hei tabui zaeng khou rui cho, katuang mission hei thuy the twna salou kan the. Heikumna mbaeng kandih khang suang tingkauh kandih ruina nthuk ge, gay ni, gay e twna aniu khang dinclou the. Kathumhmei kiu thu Kaipouc Jisu Khrista tingkauh tat kanmei hei aniu maansei kaguayna khang karit silou dungc ta kan tuang the. Kamei hei tingkauh khou bam tan, kandih khou hei bam tan tan tuang khou ni the thu, katuang mission tei luaimei hei kamei kum taanv taanv kumna katuang responsibility ni nai bam tuang de tiki, kamei ruina aniu guay the nangniw sakhi thi de twna kadihlou dungc ta kan e. Nangniw guay hei sakhi the twna kadihlou kan the. Khrista tuang lam khou, ringcthau dat pui lam khou, meic kuakloumei lam khou, baptism lam khou, mpeyna church tuang doctrine tuang lam guay khou hei nangniw sakhi the kadihlou dungc ta kan the. Apu rui nrialoumei tii puni twna, nrialoumei Bumaengh Nthanmei tei, nkhaloumei tei kauh thangc rui nangniw khou kai masan bam tho twna dinclou the. Kumna saloumei tei thu, mi tuang kabah kiu thu, kamei tingkauh tat kanmei tei ruina aniu guay khang karit nsinlou dungcna tat kan the. Nang le ai hei taw hei gaychamv dinc khang aniu thau e. Heikumna mei tuang kaidai khou tei bamna aniu ruina gaychamv dinc bam khang e, taanv bam khang e. Ravguangc tuang pumtan keylou mak san, kauh thangc rui aniu khang pumtan tikeylou mak san, kaidai khou tei bam o twna sa e. Mi kaidai kiu tabui ti cho twna aniu ruina sa dat pi kan khou e, akumhna ning bo. Stay in the city until you are clothed with the power from on high. Nangniw khou Ravguangc tuang ngamv ruina piulou mak san, pheyban kumna piulou mak san, nangniw how tei bam o. Nguay, kaziam nunc guay ruina mi bam khou tei bam kariu lana rav kalum cham lana Ravguangc tuang ngamv tei laa tow kan e. Heikumna kaniw ruina gaychamv tei dinc tan tanna neihla zaeng gaymei ruina padik bam kan e. Ravkai khou bam tan tanna khatni kaniw ruina gaychamv dinc kan e. Mi bam khou tei bam o, mi kaidai khou tei bam o twna aniu khou ni kadihlou e. Catholic Church khou lwmtimna bam o, Catholic Church nchumhmei tuang ravriak khou, Jisu Khrista rui phungc patloumei tuang ravriak khou, sacrament naimei bam khou, tikuak tigayloumei bam khou, healing naimei bam khou bam o. Heikumna aniu khang ni Bumaengh tuang kaipat, Bumaengh tuang tingthay ruina, Bumaengh tuang charism kaza kaza aniu khang kaipat tiilou puni. Heikumna lwmtimna bam khou, neihla zaeng gayna bam khou, Jisu Khrista rui aniu guay tei hei katuang Bumaengh pumtan ruina aniu lungc bammei panty khou hei tintiplou puni, akhatni gaeklou zaylou puni. Khaloumeipu guang puni, khaloumeipu ruina aniu khang ramh kaguay dinc thuilou puni. Kadaeng khou bamnana bam khou, mi kaidai khou tei bam khou, aniu chai nunc, aniu kainanc le kaipouc khou bam cham khou, ryanra bi ganv khou khatni lung tang khin bi ganv khou, Ravguangc khou lwmlou khou. Heikumna aniu rui khat khat khang huayney karina, lungning khatna swna, swn khatna swna aniu ruina bam ti thei, Bumaengh tuang khaloumei, Bumaengh tuang chuzaenghmei, Bumaengh tuang kaipat tei aniu khou nai bam puni. Mi kaidai khou tei bam o, rav kalum bam o. Aniu guay tei kaganv kathuicna khou bamnana, kachai kakaina nunc ta kuaklouna nzianna bam kari bam khang kabaihpui tuang the. Kumna kamei rui Bumaengh Nthanmei tii padiklou mak san, aniu ruina kakhou bam tuanna bam khang sei hei kabaihpui tuang the. Kinglou bammei kaguay khou Ravguangc tuang Bumaengh rui padikna guanglou kandiu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.